Bonjour, bonsoir, bon après-midi, les amis de Magisha TV de partout où vous êtes. Aujourd'hui, nous sommes encore chez vous sans invitation et vous également, vous êtes chez nous sans invitation. Les amis, comme vous le savez, nous sommes pendant la période d'hiver. Pendant la période d'hiver, il fait très froid, très froid, que ce soit en Amérique ou en Europe. Alors, nous avons pensé à vous présenter deux petites recettes. C'est sur demande. Il y a pas mal de gens qui nous ont écrit pour nous demander de recettes naturelles contre la toux. Alors, aujourd'hui, nous allons vous présenter que deux recettes et après, on ajoutera d'autres. Notre première recette, notre première recette est composée de citron. J'utilise deux parce que c'est grand, c'est petit. De miel. Ça c'est le miel. Et du sel. Abonnez-vous de partout où vous êtes, les amis. Abonnez-vous. Comment est-ce que nous allons procéder pour la première recette? Pour la première recette, la première des choses à faire, c'est de retirer le jus de citron. Parce qu'on ne va pas utiliser le fibre, nous allons utiliser juste le jus de citron. Je suis en train d'extraire le jus de nos deux citrons. Veuillez vous abonner de partout où vous êtes, veuillez vous abonner. Cliquez également sur la cloche des notifications pour ne pas rater nos prochaines publications. Veuillez vous abonner, chers amis, de partout où vous êtes. Nous sommes en train de retirer le jus. Comme je viens de le dire tout à l'heure, nous aurons besoin que du jus, pas de fibres. Ça, c'est notre première recette contre la toux. C'est les traitements naturels contre la toux. Et comme vous le savez, le citron, c'est un antibiotique naturel. Nous avons fini d'extraire le jus de citron. Je vais mettre ça directement dans le verre. Vous pouvez utiliser le verre ou c'est pas moi. Le verre, la tasse, ça dépend du récipient que vous voulez. Veuillez vous abonner s'il vous plaît les amis de partout où vous êtes. Maintenant, qu'est-ce que nous allons faire? Ça, c'est le jus des citrons qu'on vient d'extraire. Nous allons ajouter une cuillère à café de miel. Je mets ça dans le jus. Et enfin, nous allons aussi ajouter du sel. Un peu du sel. Pas beaucoup s'il vous plaît, juste un peu. Je mélange maintenant le tout. Dans notre jus de citron, nous avons mis le jus de citron. Nous avons mis une cuillère à café de miel et une bonne quantité ou une petite quantité du sel. Maintenant, il faudra bien mélanger les trois composants. Notre première recette est composée de jus de citron, de miel et du sel. Le jus de citron, le citron, c'est un antibiotique naturel. Ça traite même les infections urinaires. Bien mélanger, rassurez-vous plutôt de bien mélanger le jus de citron, le miel et du sel. Ça, c'est pour les gens qui ont la toux. C'est pour les gens qui ont la toux, mais n'empêche que vous pouvez aussi prendre ça pour prévenir. Parce que nous sommes pendant l'hiver et pendant la période de froid,
pendant la période pendant l'hiver, nous sommes vraiment exposés aux mauvaises intempéries, ce qui nous, ce qui nous donne ou ce qui provoque beaucoup de maladies. Il y a la toux, il y a la grippe, il y a même le rhumatisme aussi. Il y a beaucoup de maladies pendant la période où il fait froid. J'ai bien mélangé. C'est ça. C'est ça notre première recette. C'est bien mélangé. Je pense à tel que ça est là. J'ai tout fini. C'est à prendre 2 fois par jour, le matin et le soir. C'est surtout pour les gens qui ont la toux. Je n'ai pas la toux, non, mais je pris ça juste pour prévenir. C'est juste pour prévenir. Pour cette recette, on peut prendre ça, euh, on prend ça 2 fois par jour, mais c'est à partir de 5 ans et plus, pas moins de 5 ans. Moins de 5 ans, c'est vraiment déconseillé. Je ne conseille pas de donner cette astuce aux enfants qui ont moins de 5 ans. Nous avons fini avec notre première recette. Veuillez vous abonner de partout où vous êtes, s'il vous plaît. Notre deuxième recette, qui est aussi la dernière, parce que je vous avais dit que nous ferons que 2 petites recettes. Nous aurons besoin que de l'oignon. L'oignon, excusez-moi, nous aurons besoin de l'oignon et du miel, juste les deux. Pas du sel, pas de citron. On va faire ceci. Je vais mixer ça. Vous pouvez râper ça aussi, hein. Vous pouvez râper aussi l'oignon, ça dépend de ce que vous avez. Mais moi, je préfère mixer ça. Je garde cette partie, je vous dirai ce qu'on fera avec ça. Veuillez vous abonner de partout où vous êtes, les amis. Veuillez vous abonner, veuillez vous abonner. Les amis de Magisha TV, veuillez vous abonner, veuillez vous abonner. Je mets ça dans le mixeur. J'utilise le petit mixeur juste pour vous montrer. Veuillez vous abonner, les amis. Si vous avez la toux ou si vous connaissez quelqu'un qui a la toux, la grippe, veuillez lui envoyer cette recette. C'est ça. Je vais ajouter une demi-tasse d'eau. On ajoute une demi-tasse d'eau, pas une tasse pleine, juste la moitié de la tasse. Je vais maintenant mixer ça. Entre-temps, veuillez vous abonner de partout où vous êtes, les amis. Veuillez partager la vidéo. Veuillez également clocher sur la cloche des notifications pour ne pas rater nos prochaines publications. Nous avons mixé l'oignon. Nous avons mixé l'oignon. Maintenant, qu'est-ce que nous allons faire? Normalement, il faut un instant. Après avoir mixé l'oignon tel que là, vous devrez garder ça pendant au moins 10 minutes. 10 minutes. Mais moi, je ne sais pas patienter pendant 10 minutes parce que nous courons derrière le temps. Donc, qu'est-ce que je vais faire? Nous allons extraire le jus d'oignon. On n'a pas besoin de fibres de l'oignon, non. On a juste besoin de jus et on va tamiser. Veuillez vous abonner de partout où vous êtes, les amis. Abonnez-vous, abonnez-vous. Euh,
c'est ça. Je mets ça dans le verre pour vous montrer le résultat. C'est ça l'oignon qu'on a extrait le jus. On va ajouter également, une cuillère à café, pas à soupe, hein, s'il vous plaît, à café de miel. Bien mélanger, donc juste le miel, on ne met pas du sel, on ne met pas du sucre. Donc c'est juste le jus et l'oignon, plus une cuillère à café de miel. Bien mélanger, s'il vous plaît. Bien mélanger. Ça, je ne sais pas boire ça hein, parce que je viens de prendre le jus de citron. Donc c'est à consommer aussi 2 fois par jour, le matin et le soir. Pour ça, c'est aussi très bénéfique pour les enfants, à partir d'une année et plus. Ça, le jus de l'oignon plus le miel. C'est très, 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 très efficace. Les 2 petites recettes que nous venons de réaliser qui traitent la toux, également aussi la toux et la grippe. Maintenant, cette partie d'oignon, je vous avais dit qu'on garde ça, je vais vous montrer ce qu'on va faire avec ça. Si vous êtes grippé, quand on est grippé, généralement, nous perdons le goût, nous perdons également aussi l'odorat. Maintenant, pour ça, qu'est-ce que vous allez faire? Il suffit juste de couper un morceau de l'oignon rouge, pas blanc, rouge. Et vous commencez à faire passer ça devant vos narines. Vous faites ça pendant 5 minutes. Vous arrêtez. Et après 1 heure, qu'est-ce que vous allez faire? Vous allez gratter la couche. Vous voyez, en grattant la couche, il y a la sève ou le liquide de l'oignon. Donc, vous aurez une nouvelle couche. Après, vous allez encore placer ça devant vos narines et commencer à respirer. Pourquoi vous allez faire ça? C'est juste pour rééduquer vos narines. C'est juste pour rééduquer l'odorat. Les amis de Magisha TV, de partout où vous êtes, en tout cas, merci beaucoup pour vos questions. Merci beaucoup pour vos demandes. Les 2 petites recettes d'aujourd'hui, c'était sur demande. Nous avons fait ça sur demande. Nous disons également merci à tous ceux qui nous écrivent, à tous ceux qui nous proposent de choses, qui nous proposent de recettes ou qui nous demandent de faire telle recette. Monsieur Diabo, on s'excuse, nous sommes en direct. Nous sommes en direct. Nous allons revenir vers vous. Veuillez juste nous écrire. Ok, merci beaucoup. Les amis de partout où vous êtes, veuillez partager la vidéo à vos proches, à vos membres de famille, juste pour sauver la vie d'une personne et le ciel vous bénira. Quant à moi, je vous dis merci beaucoup de nous avoir suivis et à la prochaine.